بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد عقيدة درسهم بدوشج تخلو الإمام أبو جعفر الطحاوي رحمه الله Абы Ахьлу Суннэ уал Джэмаам я фӏэщхъуныгъэр Аллаху Тэхьэлам зэрегупсысыр, Аллаху Тэхьэлам ехьэлӏауэ мыкӏэ щыӏэ къыбгъэдэкӏауэ щыӏэ ӏуэхугъуэхэм ехьэлӏауэ егупсысэкӏэ тэмэм, фӏэщхъуныгъэ тэмэм мис мыращ жиӏауэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаам къыхаха еплъыкӏэр утыку кърилъхьэурэ. Мыр Ахьлу Суннэ уал Джэмаам я акъидэщ. Имам Абу Хьэнифэ, имам Абу Юсуф, имам Мухьэммэд бн Хьэсэн ахэри зытетар мыра, диным и лъабжьэм щыщу я фӏэщ хъууэ щыта мыра, Аллаху Тэхьэлам зэрыбгъэдэтари мис мыращ жерикӏи, ауэдэу къыщӏедзэри адэкӏэ пещэ. Мис ауэдэу дыхуежьэрикӏи тхылъыр фӏыгъщ, ара? Жыдоӏэ, ди фӏэщи хъууэ, жери щӏидзэри, жыӏэнымрэ уи фӏэщ хъунымрэ зэрызэгъусэр къыхигъэщу, уи фӏэщ хъу къудейкӏэ зэрыримыкъур, ар жыӏэн зэрыхуейр, жыпӏэ къудейкӏэ зэрызэфӏэмыкӏыр, ар уи фӏэщ хъун зэрыхуейр, Аллаху Тэхьэлам ар къыддиӏыгъынуи дыщыгугъыу идогъажьэри жыдоӏэ, Инна Аллаха уахидун ла шэрикэ лэх, Аллаху Тэхьэлэр зыщ, абы гъусэ зыри иӏэкъым, жерикӏи. А зы жиӏам тригъэчыныхьыжу ла шэрикэ лэх жиӏэр пигъэувэжурэ, мыхъуамэ уахьидымкӏи зэфӏокӏ. Ара? Ар Ибн Хьэджэр Фэтхьул Барим дей ар къызыхэщу зы хьэдис гуэр къэкӏуат, ла шэрикэ лэх жиӏэри, мыр тэӏкид, тэӏкид ищӏауэращ жерикӏ. Тэӏкидыр сыт? Тригъэчыныхьыжауэра мыбдежым деж жиӏам Аллаху Тэхьэлэр закъуэ. Ар езыри тэӏкидщ, зэрызакъуэм теухуауэ. Ткӏий пыупщӏауэ жеӏэ. Нэхъри пыупщӏыжауэ зыми зыри химылъхьэжыфын хуэдэу, ла шэрикэ лэх, абы гъусэ зыри иӏэкъым, жеӏэ. Абы теухуауэ тепсэлъыхьа Аллаху Тэхьэлэм и гъэзэкъуэныгъэр гурыӏуэн зэрыхуейр. ӏыхьищ зэригуэшыр е ӏыхьитӏу зэриугуэшыр. Ара? Акӏэ, уэла шэйӏэ мислуху, Аллаху Тэхьэлэм хуэди зыри щыӏэкъым, жерикӏ. Хуэдэ зыри щыӏэкъым, мис а къул ху Аллахым къызэрыкӏуам хуэдэу. Уэлэм екун лэху куфуэн ахьэд, жиӏэр ар дыдэра. Аращи, Аллаху Тэхьэлэр зыгуэрым ебгъэщхьынкӏи, къигъэщӏахэм щыщ зыгуэр е къигъэщӏахэм щыщ зыгуэр Аллаху Тэхьэлэм ебгъэщхьынкӏи, хуэбгъэдэнкӏи ӏэмал иӏэкъым. Аллаху Тэхьэлэр абы и сыфэтыр е езым теухуауэ нэгъуэщӏ зыгуэрым ебгъэщхьамэ, мыдрейр пӏэтыӏуауэра? Ара? Езы Аллаху Тэхьэлэр бгъэпудауэра? Уэла шэйӏэ юӏджизуху, жеӏэ. Аллаху Тэхьэлэм зыгуэр хузэфӏэмыкӏыу зыри щыткъым. Е зыгуэр мурад ищӏамэ, ищӏэну ар къэзыгъэувыӏэфын зыри щыӏэкъым. Е къытехьэлъэн зыри щыӏэкъым. Дежым дей щыткъым, щыткъым жиӏэу кӏуэцӏрокӏ, ара? Кӏуэцӏрыкӏэ мыуэду щыткъым, мыуэду щыткъым, жиӏэурэ. Ла шэрикэ лэх, уэла шэйӏэ мислуху, уэла шэйӏэ юӏджизуху. Абыхэмкӏэ псори жиӏэну сыт зыхуейр? Абыхэмкӏэ псомкӏи жиӏэну зыхуейр. Абы я пхэнжыр Аллаху Тэхьэлэм бгъэдэлъщ. Аллаху Тэхьэлэр ныкъусаныгъэ ауэдэ абы дей зыри щыщыӏэкъым, жиӏэурэ. Аргуэру зы нэфи жеӏэ, мыуэду щыткъым, жери. Я нетӏэ жиӏам хуэдэ гуэр, уэла илаха гъэйруху, жери мис а улухием и ӏуэхур щхьэхуэу къыхегъэщ. Ахьэм псоми деджа ара? Деджа, къыдгурыӏуа, ара дызытетыр? Ара? Аращи, ар дэ дыдотӏыхьэж дыхуеижым, ара абы? Зыщыдгъэгъупщэж, ара? Хьэмэрэ зыхэтлъхьауэ? А? Куэдщ ар абы теухуауэ. طيب, адэкӏэ иджы. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэр дэрс блэкӏара. Къадимун била ибтида, даимун била интиха. Тхылъыр хэт зыӏыгъта? Къэдимун била ибтида, даимун била интиха. Аллаху Теала пэублэ имыӏэу псом япэ итщ, Аллаху Теалэм кӏэух имыӏэу псом яужь итщ. Ара къикӏыр? Абы ипэ зыри къиткъым, абы иужьи зыри къэкӏуэнукъым. Япэ дыдэ псори зригъэжьар абы и дей, псори здиухынри абы и дей, езыр иухыну, езым пэублэ иӏэ. А псори зригъэжьар езым и деж къикӏыр езыр езым пэублэ гуэр иӏэураӏым, атӏэ абы иужькӏэ псори къэкӏуауэра, абы иужькӏи зыри щымыӏэжынура, а псоми я кӏэухыу щытынура, ауэ а кӏэухым теухуауэ ар иужькӏи къэкӏуэну Аллаху Теалэм цӏыхухэр къигъэхъужрэ жэнэт, жыхьэнэмэ ауэдэу я ӏуэхухэр зэхэкӏа иужькӏэ абдежым дей кӏэух имыӏэнура ӏуэхум, ара? Ара ди фӏэщхъуныгъэр зэрыщытыр? Кӏэух абы имыӏэнура? Ауэ ара щыт, ауэ ауэдэу щыт пэтрэ цӏыхум я зэман кӏыхь зэпымычу щытынымрэ Аллаху Теалэм и зэманымрэ зэхуэдэнукъым, абыкӏи щхьэщыкӏыну Аллаху Теалэмрэ къигъэщӏахэмрэ я а зэпымычыныгъэ жиӏэр иджы. А пэублэм теухуауэ цӏыхур абы гъунэгъу хуэхъункӏи е къигъэщӏахэм щыщ зыгуэр абы гъунэгъу хуэхъункӏи ӏэмал иӏэкъым, ауэ кӏэухым теухуауэ зыгуэркӏэ зэщхь хуэдэ мэхъу, ара? Цӏыхур жэнэтым кӏуа иужькӏэ зэикӏи зэпымычу щыӏэнущ жиӏэу къакӏуэӏэ. Нтӏэ Аллаху Теалэм и сыфэтым щыщ зыгуэр цӏыхуми къыхыхьауэ щытынура? Хьэуэ, ауэдэ къикӏым абы ар адрей жытӏахэм ещхьыркъабзэура. Аллаху Теалэм уэдэ иӏэщ жытӏэмэ, ауэдэ дыдэ иӏэу цӏыхуми къыхощ. Нтӏэ ар дауэ къыбгурыӏуэн зэрыхуейр жыдоӏэр икӏи Аллаху Теалэм езым къызэрезэгъыжым хуэдэу иӏэ, езым зэрекӏужым хуэдэу цӏыхуми езым къызэрекӏужым хуэдэу иӏэщ жыдоӏэри зэщхьэщыдох. Ара? Мыбдежым дей ара? Къэдимун била ибтида щыжиӏам щыгъуэ сыт жытӏатэр? Аллаху Теалэм зыгуэркӏэ уеджэн щхьэкӏэ ар езы Къурӏэн суннэм къыщыкӏуауэ щытын хуей. Абы щытмэ, Аллаху Теалэм езым сэ мыращ модэ сызэрыщытыр жиӏэну езыра хуитыр? Е хуит къищӏа гуэрым жиӏэн хуейуэра? Хэт хуит къищӏар? Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам. Уэ къэбгупсысу нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ Аллаху Теалэм уеджэну ухуиткъым. Ауэ утепсэлъыхьыну ухуитщ ар. А къэкӏуар къыщыбгурыӏуакӏэ, ар къикӏыу нэгъуэщӏ зыгуэр къэбгъэсэбэпыну ухуитщ, ауэ фӏомыщу ар жаӏэ. Фӏомыщу мыр Аллаху Теалэм и цӏэщ жумыӏэу, фӏомыщу къэбгъэсэбэпыну ухуитщ ар. Я Аллах, жыбоӏэри Аллахьым зыхуэбогъазэ, Я Рахьман жыбоӏэ, Я Рахьим жыбоӏэ. Ауэ Я Къэдим жыпӏэу зыхуэбгъазэ хъуну? Ар щэху хъуа? Иджыри къэс жытӏар дэнэ здэкӏуа? А? Модей тетлъхьэжам нэсакъым мыр иджыри иджы. А? Къэдимыр сыт къикӏыр? Къэдимыр псом япэ ища, аль-аууэл жыхуиӏэра, ауэ модэ жыӏэкӏэкӏэ жиӏауэра? Иджыри къэс жытӏар дэнэ здэкӏуа? А? Къэдим жиӏэу зыщӏыпӏэ дей къыщыхэщым, аращи, и мыхьэнэр тэмэм пэтрэ, ауэдэу Аллаху Теалэм зыхуэбгъэзэну, я Къэдим жыпӏэу дугьэ пщӏыну ухуиткъым. Ар Аллаху Теалэм езым зыфӏимыщыжа гуэр фӏэпщу зыхуэбгъазэ хуэдэу къокӏ. Ауэ Къэдим щыӏэм жыпӏэну ухуиткъым. Абы щытмэ и мыхьэнэр фӏым хуэпхьу щытмэ фӏы къокӏ, нэгъуэщӏым хуэпхьмэ нэгъуэщӏ гуэр къокӏ. Сыт хуэдэ псалъэ зэхэпхми, мыр Аллаху Теалэм хуэфащэ е хуэмыфащэ щыжаӏэу зыгуэр къыщыбжаӏэм и дей, Къурӏэным, суннэм къыщыкӏуамэ, занщӏэу гурыӏуэгъуэ. Къыщымыкӏуамэ, хьэуэ хуэбгъэфащэ хъунукъым е хьэуэ хуэбгъэфащэ хъунущ жыпӏэу занщӏэу пыбупщӏыну ухуит. Къикӏыр зэхэбгъэкӏын хуей. Амырамэ, пцӏы бупсынкӏэ хъун, амырамэ, пцӏы теплъхьэнкӏэ хъун. Ар мис а Ахьлул Китабыр зыгуэр къэбгъэдэкӏауэ зыгуэр къыплъэӏэсу щытмэ, икӏи пэжщ, икӏи пцӏы жумыӏэ. Жыхуиӏам ещхьщ ар. Щыӏэ ауэдэ? Абы щытмэ, пэжщ жыпӏэу щытмэ, пцӏы укъуэкӏынкӏэ хъун. Пцӏы жыпӏэмэ, пэжу укъуэкӏынкӏэри хъуну. Тӏэйб. Ауэ къэдим псалъэр ар къэдмыгъэсэбэпу абы и пӏэкӏэ езы Къурӏэным къыщыкӏуа аль-аууэл уаль-ахир жыхуиӏэр, е алейхи ссалату уэсселам зэрыжиӏауэ мис а дугьэм Анта аль-аууэлу фэлейсэ къэблэкэ шей, уэ анта аль-ахиру фэлейсэ ба'дэкэ шей жиӏэу. Мис а дугьэм къызэрыщыкӏуэм хуэдэу къэбгъэсэбэпымэ, мис ар нэхъ пэжыр икӏи, мис итӏанэ зыми зыри къыщыбдимыгъуэфынур икӏи, зыми зыри къыщыбжимыӏэфынур икӏи. Итӏанэ мыбы сыт къэкӏыр? Къурӏэным дугьэ куэд къыщыкӏуауэ хэтщ. Суннэми дугьэ куэд ӏей къыщыкӏуауэ хэтщ. Мис ахэр дымыщӏу, ахэм. дыщымыгъуазэу нэгъуэщӏ зыгуэрхэр къатщтурэ дугьэ щытщӏ щыӏэ. Кърахьэкӏ цӏыхум куэдей, модэ дугьэ, модэ дугьэ, модэ дугьэ жаӏэу. Иджы мис ахэр зэхэгъэкӏын хуей мэхъу псорикӏи. Дауэдэу Къурӏэным хуэкӏуэу пӏэрэ, суннэм хуэкӏуэу пӏэрэ, хуэмыкӏуэу пӏэрэ жыпӏэу зэманри абы ехь. Ауэ зезыхуэр сытыт цӏыхур ауэдизу мо Къурӏэным, суннэм къыщыкӏуар? Ахэр псори иухыу иджыри зыгуэр къэна зэрылъэӏуэн жиӏэу ахэр къигъэсэбэпура? Аракъым, ауэ щӏэщыгъуэ гуэр къалъыхъура зи гугъэ цӏыху. Щӏэщыгъуэр яфӏэфӏщ сыт щыгъуи икӏи. Къурӏэн суннэм итыр дэнэ кӏуэжын мыдрей иджы къагупсысахэр тӏэкӏу къэдгъэсэбэпын щыӏэ. Цӏыхум а зыми жамыӏа гуэр жаӏэмэ нэхъ къарууи къащохъу, итӏанэ Иджыри къэс зэхаха гуэр жысӏэкӏэ сэ зыри къызэдэӏуэнукъым, зэхамыха гуэр зэхезгъэхынщи, яфӏэгъэщӏэгъуэн сщӏынщ, жери мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ иӏэр. Ла ефна уэла ебид жиӏакӏэ. Ла ефна уэла ебид. Аргуэру нэфи. Нэфим сыт къикӏыр? Нэфир зыгуэр мыуэду щыткъым жыпӏэнра, отрицать пщӏынра? Мыуэду щыткъым жиӏэура Аллаху Теала. Ауэ щыткъым жыпӏэ къудейкӏэ зыри къикӏкъым абы. Атӏэ зэрыщытыр дэ жыгъэӏэн хуейуэра ауэдэхэм? Ла ефна уэ ла ебид жиӏэу щытмэ, Аллаху Теалэр а кӏуэдыжынухэм, кӏэух къызыхуэкӏуэнухэм абыхэм яхуэдэ ауэдэ сыфэт бгъэдэлъым. Атӏэ нитӏэ зэрыжиӏауэ, пэубли иӏэм, кӏэухи иӏэм жиӏэр нэгъуэщӏ жыӏэкӏэкӏэ жиӏэу ара. Абы и тепсэлъыхьа. Уэла якуну илла ма юрид. Езым зыхуейм фӏэкӏаи къэхъуну. Къэхъум, къэхъуаӏым икӏи къэхъуну, нэгъуэщӏ щыӏэну. Ар а аль-къэдэр ӏуэхур къыхигъэщыну хуейуэра Аллаху Теалэм и лъабжьэм псори зэрыщӏэтыр. Абы хуэмей зыри къызэрымыхъунур, езыр хуеймэ, сытри къызэрыхъунур, мис ар къыхигъэщыну хуейуэра, мис аль-Къэдэрие, аль-Муӏтэзилэхэм цӏыхум езым и щхьэ и унафэ ещӏыж, езым зыхуейр ещӏэ, зыхуэмейр ищӏэкъым, зэрыжаӏа. Ауэдэукъым ар зэрыщытыр, атӏэ Аллаху Теалэм и лъабжьэм псори щӏэтщ, жиӏэу ар къыдгуригъэӏуэну хуейуэра. Ла тэблугъуху л-аухам, уэ ла тудрикуху л-афхам. Цӏыхум езым зыгуэр и нэгу къыщӏигъэхьэмэ, абыкӏэ Аллаху Теалэм, Аллаху Теалэр къицӏыхуа хъуну, абы дей нэса хъуну. И нэгу къыщӏимыгъэхьэу щытми икӏи, зыгуэрым трищӏыхьу, щӏэныгъэ гуэрым трищӏыхьу, зыгуэр зэхихауэ щытми, Къурӏэным, суннэм къыхихауэ Аллаху Теалэм теухуауэ зыгуэр ищӏэми, Абыкӏи нэгъэсауэ Аллаху Теалэр къыгурыӏуэну. Щӏэныгъэм тещӏыхьамкӏэ къыщыбгурымыӏуэнукӏэ, щӏэныгъэм темыщӏыхьахамкӏэ къыбгурыӏуэхэну. Абы щытмэ, зыгуэр къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ абы ещхьу зыгуэр щыӏэн хуей. Аллаху Теалэм ещхь зыри щыщымыӏэкӏэ, дауэдэ зэребгъэщхьынур? Дауэдэ уи нэгу къызэрыщӏэбгъэхьэнур? Сыт уи нэгум къыщӏэбгъэхьэми, нэгъуэщӏ зыгуэр уи нэгу къыщӏэбгъэхьауэра? Ара? Сыт уи нэгу къыщӏэбгъэхьэми, нэгъуэщӏ зыгуэр уи нэгу къыщӏэбгъэхьауэра? Ауэ Къурӏэным суннэм къыщыкӏуа и сыфэтхэм теухуауэ зыгуэр къызгурыӏуэнщ жыпӏэми, абыкӏи и кӏэм унэсыфынукъым. Абы щытмэ Аллаху Теала къиухьыфыну ауэдэ щӏэныгъэ цӏыхум иӏэкъым икӏи иӏэфынукъым зэикӏи. Уэла юшбихул анам. Цӏыхуми ещхь, сыткӏи ещхь, и хьэлкӏи, и щытыкӏэкӏи, нэгъуэщӏкӏи, зыкӏи ещхь. Ара зэрыщытыр? Аллаху Теала сытми хэӏэтыкӏа цӏыхум зыкӏи ещхь. Нтӏэ цӏыхум мыуэду щытщ жиӏэу, Аллаху Теалэм мыуэду щытщ жиӏэу, зытехуэу къакӏуэхэр дауэду къыдгурыӏуэн зэрыхуейр? Аллаху Теалэм елъагъу, жери къокӏуэ. Аль-Басир. Цӏыхуми илъагъуӏэ? Нтӏэ дауэ зэрызэмыщхьыр? Зэщхьура абы къикӏыр? Нтӏэ дауэду къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Цӏыхум бгъэдыхьэкӏэ сэ абы дэслъагъу и нитӏыр солъагъу, всё. Аллаху Теалэм и лъагъукӏэмрэ цӏыхум и лъагъукӏэмрэ зэхуэдэкъым, ара? Ауэ зыгуэр зэхуэдэу хэлъынкӏэ хъуну? Зыщӏыпӏэ дей зытехуэу. Ари щыӏэ? А? Фэ феджауэ жыфӏура, хьэмэ хуэбгъэфащэу жыфӏура щытыр? А? И лъабжьэкӏэ къапщтэу щытмэ, лъагъун, лъагъун жиӏэр абыкӏэ зэхуэдэну, ауэ лъагъукӏэр зэхуэдэну, ара? И мыхьэнэкӏэ. Мырамэ, а нэгъуэщӏ мыхьэнэ гуэрым хуэпхьынкӏэ хъун умыщӏэхуэ. Хьэйю ла ямут. Аллаху Теала хьэй. Лӏо абы къикӏыр? Псэу. Псэу. Ауэ дауэ дызэрыпсэур? Цӏыхуу псэун щхьа дауэ дызэрыщытын хуейр? Цӏыхуу псэун щхьа ӏэпкълъэпкъ, ӏэпкълъэпкъым псэ хэтын хуей, псэ хэтрэ итӏанэ щыпсэу щыжаӏэ. Ауэ Аллаху Теалэм теухуауэ ахэр жыпӏэну хуит? Хуитым къэкӏуакъым апхуэдэу ахэр апхуэдэу зэхидзу. Аращи, ухэӏэбэну хьэй жиӏэу къэкӏуащ. Псэу Аллаху. Дэ псэу. Дауэ дызэрыпсэур? Езым къызэрезэгъыжым хуэдэу, езым къызэрекӏужым хуэдэу. Жыбори абдежым дей зэфӏокӏ. Адэкӏэ ухэӏэбэну уэ уи къалэнкъым икӏи уи ӏуэху хэлъым. Икӏи ухуейкъым, икӏи ухуэныкъуэкъым. Абы къыхэпхын хуейр сыт? Аллаху Теала сыфэт ныкъусаныгъэ хэлъу сыфэт зэрыбгъэдэмылъра, Аллаху Теала зэрыщыӏэра, зыгуэркӏэ ухуэныкъуэмэ, зыхуэгъэзэн зэрыхуейра. Псэууэ зи псэуныгъэм кӏэух имыӏэ, хьэйю ла ямут, ауэдэу щыщыткӏэ, зыми хуэмыдэжура, зыми щыхуэмыдэжкӏэ абы ухуэлэжьэну, ухуэпщылӏыну къилэжьуэра, мис ара абы къыхэпхын хуей нэхъыбэ. Цӏыхур псэу, ауэ кӏэух иӏэ, нэгъуэщӏу псэу, ауэ кӏэух иӏэ. Ныкъусаныгъэ хэлъщ и псэуныгъэм, Аллаху Теалэм и псэуныгъэм ныкъусаныгъэ зыри хэлъ. Къэйюму ла янам. Къэйюм сыт къикӏыу щыта? Ауэдэу щыта? Иджыри сыт жытӏа? А? Дэ жытӏахэр жытӏэжкъым зыри. Къэйюм жиӏэу щытмэ, езыр, езыр щыӏэ нэгъуэщӏхэри щигъэӏэр. Езым и щыӏэныгъэм теухуауэ зыми хуэныкъуэкъым. Мыдрейхэр щегъэӏэ. Езым щимыгъэӏатэм мыдрейхэр щыӏэнутэкъым. Ара? Мис ара къэйюм къикӏыр. Мис аль-Хьэйрэ къэйюмрэ зэбгъэдэувэжа иужькӏэ абы псори къеубыдыжа. Мис абы щхьэкӏэ Аллаху Теалэм мис а и цӏэ щэху абыкӏэ уелъэӏумэ къыпхуищӏэну, уи дуӏар къабыл мыхъуу къэмынэну жиӏэм, мис ар хуахьа, я хьэйю, я къэйюм, жыпӏэу Аллаху Теалэм зыхуэбгъазэмэ, зыхуэгъэзэкӏэ тэмэмкӏэ зыхуэбгъазэу щытмэ, уи дуӏар къабыл мыхъуу къэмынэну ара жаӏэ щӏэныгъэлӏым. Тӏэйиб. Адэкӏэ сыт? Хъаликъун биля хьаджэ, разикъун биля муӏнэ. Аллаху Теалэм къегъэщӏ, къэгъэщӏын жиӏэ сыфэтыр иӏэ. Ауэ къыщӏигъэщӏыр, зыгуэрым дунейм къыщӏытригъэхьэр, зыгуэр къыщӏигъэщӏыр хуэныкъуэраӏым абы. Хуэныкъуэраӏым къыщӏигъэщӏ. Атӏэ сыт къыщӏигъэщӏыр? Цӏыхумэ жынымэ мыра къыщӏэзгъэщӏа жери къыщӏигъэщӏар къыхигъэщыжа. Нтӏэ, хуэныкъуэра разикъун биля муӏн. Ерыскъыри къарет, абы ар къазэрыритым щхьэкӏэ езым ерыскъым зыри хэщӏым, е ар зыкӏи къытехьэлъэ, тӏури къокӏ, тӏури къокӏ. Цӏыхур къапщтэу щытмэ, цӏыхум зыгуэрым зыгуэр хуищӏу щытмэ, хощӏ езым ейм. Ауэ Аллаху Теалэм и дей апхуэдэ щыӏэ. Цӏыхум къытохьэлъэ, ауэ Аллаху Теалэм къытехьэлъэ. Ари и сыфэтхэм щыщ. Мумитун биля махафэ жиӏакӏэ. Лӏо абы къикӏыр? Аллаху Теалэм егъэлӏэж, ара? Сыт иӏисри псэ зыӏут псори егъэлӏэж. Я псэ хехыж, ауэ щӏигъэлӏэжыр, я псэр щӏыхихыжыр Абыхэм ахэм хуэмеижу е хуэмыныкъуэжу е ящышынэжауэ араӏым, ауэдэ щыӏыххэкъым Аллаху Теалэм и дей. Атӏэ ажал пыухыкӏа гуэр яӏэ, зэман пыухыкӏа яӏэщи, абы теухуауэ егъэлӏэж. Ара? Абыкӏэ къыбгуроӏуэ цӏыхумрэ Аллаху Теалэмрэ зэрызэмыщхь. Баӏисун биля машакъэ игъэлӏэжа къегъэхъуж, къегъэтэджыж. Ар икӏи зыкӏи къытемыхьэлъ, ара? Ар икӏи зыкӏи къытемыхьэлъ. Къурӏэным итщ аят гъэщӏэгъуэн гуэр. Фэ фи къэгъэщӏынри, фэ фи къэгъэщӏыжынри икӏи зы псэм ещхьщ жери. Яни зы псэм и къэгъэщӏыкӏэм, зы псэм и гъэлӏэжыкӏэм ещхьщ жери. и къэгъэхъужыкӏэм ещхьщ иджы. Яни зым теухуауэ зэрищӏэм хуэдэ дыдэу модрей псори икӏи Аллаху Теалэм къигъэщӏыжыфыну, Аллаху Теалэм къигъэщӏыфынущ жиӏэурэ. Ауэдэу гъэщӏэгъуэну. Псэхэхыр Аллаху Теалэ къэгъэнауэ псэхэхым и ӏуэхур къащти, псэхэхыу дапщэ щыӏэ? Зы щыӏэ. Зы дакъикъэм, зы напӏэзыпӏэм и кӏуэцӏкӏэ мы дунейм цӏыху дапщэ ехыжрэ? А? Куэд ехыжа? Уж мин бжыгъэкӏэ йохыж, а? Мин бжыгъэкӏэ йохыж. А? Мащӏэ. Нтӏэ, ар дауэ а зы закъуэм а псом я псэр зэрыхихыр? А? Нтӏэ, псэхэх пэтрэ ауэдэ зэфӏэкӏыр кърита Аллаху Теалэм. Нтӏэ, езы Аллаху Теалэ ауэдэу зэрыщытыр. Баӏисун била машакъ. Ачи дыкъеджа, хьэмэрэ абы нэс? Иджы лъэгъу жиӏэ. Арикӏи Аллаху Теалэм и ӏуэхущӏафэхэм тепсэлъыхьурэ. Ма заля бисифатихи къадиман къабла халкъихи. Деджат абы? Нтӏэ, Аллаху Теалэм сыфэт иӏэщ. Мис а и сыфэтхэр япэм имыӏэу иӏэ хъуауэра. А къигъэщӏынхэр къимыгъэщӏ пэкӏэ ахэр иӏэу щытащ. Езым и гъусэ а сыфэтхэр. Езыр пэублэншэ жиӏаӏэ, абы и гъусэ и сыфэтхэри пэублэншэщ, жиӏэура. Цӏыхухэр къигъэщӏу, цӏыхухэр мы дунейм къытригъэхьу, ар къызэтригъэхьам щхьэкӏэ япэм имыӏа гуэр иӏэ хъуакъым, и сыфэтхэм зыри къахэхъуакъым. Атӏэ зэрыщытам хуэдэу щытщ. Мохэр къызэрытехъуам щхьэкӏэ езым зыгуэр къыхэхъуакъым. Аллаху Теала. Мис ар икӏи а нетӏэ жиӏар тригъэчыныхьыжурэ. Мис а и сыфэтхэмкӏэ пэублэншэу зэрыщытым хуэдэ дыдэу, а и сыфэтхэм теухуауэ кӏэухыншэщ, кӏэухынш, пэублэншэу зэрыщытым хуэдэ къабзэу икӏи кӏэухыншэщ. Езым теухуауэ щытатэӏэ, Аллаху Теалэм пэублэ иӏэкъым жытӏэрикӏ. Аллаху Теалэм кӏэух иӏэкъым жытӏатэӏэ, ауэдэ къабзэу Аллаху Теалэм и сыфэтхэм теухуауэ абыхэм пэублэ имыӏэу, абыхэм кӏэух имыӏэу бгъэдыхьэн хуейуэра Ат-Тӏэхьауи зэрыжиӏэмкӏэ. Ауэ ар тӏэкӏу зэхэхауэ къыбгурыӏуэн хуей, дауэ икӏи абы кууэ ухыхьэу щытмэ, уитхьэлэнкӏэри хъуну. Мис а Аллаху Теалэм къигъэщӏахэм фегупсыс, езым фемыгупсыс жиӏэ. Мис абы уфӏэкӏыу, утекӏыу, уитхьэлэнкӏэри хъун, уэсуэсэ гуэрым уиукӏыу ухъункӏэри хъуну. Цӏыхум акъидэ щӏиджыжыр и фӏэщхъуныгъэр игъэкъабзэу, къабзэу Аллаху Теалэм хуэлэжьэн щхьэкӏэ. Ауэ акъидэ содж жиӏэурэ и фӏэщхъуныгъэ къыгурымыӏуэжу и акъылыр и щхьэр хэзэрыхьу щыщытмэ, зыри къикӏым абы иджам. Мис абы хуэсакъын хуей. Ар зы лъэныкъуэ. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ акъидэ щӏэбджыр уэ Аллаху Теалэ къабзэу убгъэдэтыну ара. Амырауэ мыр сэ зджынзи, мис мыра пэжри, сэ зэрыпэжыр наӏуэ къэсщӏынщи, абы темытхэм сезэуэн, себэнын жыпӏэу, ауэдэ ипэкӏэ зэрыжытам ещхьу фоч и пщэм иридзэр цам ещхьу щымыту нэгъуэщӏ гуэру бгъэдыхьэн хуей мы ӏуэхумэ. Ахэр псори хэлъын хуей. Итӏанэ уэсуэсэ зиӏэ щыӏэ. Уэсуэсэ сыт зиӏысыр? Мис модэ гуэр зэхихыу щытмэ, уэсуэсэ къыхихыу абы. Е уэсуэсэм щыщ гуэр хэлъу щытмэ, нэхъри нэхъ ӏеиж, нэхъ кууж хъууэ. Хьэи зэхэсхат, хьэи седэӏуат жиӏэу. Ауэдэ гуэр къытхэсу щытмэ, тхэкӏын хуейуэра. Мыбы мыхьэр къыщӏихьэ сыт? Мыхьэр къыщӏихьэм мыбыхэм теухуауэ нэгъуэщӏ зыгуэр жызыӏа гуэрхэр щыӏэ зера. Иджы абы цӏыхур темыпсэлъыхьмэ, зыщӏэрэ. Утыкум кърамылъхьэу щытмэ, модрейр пэж я гугъэу къэнэнкӏэри хъуну. Ара мыр къыщӏыхалъхьар мыхъуамэ, мис мисту жиӏэхэр. Япэм щыӏа щӏэныгъэлӏхэм, сахьабэхэм я зэманым, табиӏинхэм я зэманым зыгуэрым къипсэлъауэ урихьэлӏэну. Мис а и сыфэтхэр пэублэншэу щыта, ауэдэу икӏи щытынущ, кӏэух абы иӏэнукъым жыхуиӏэхэр.